Fan hyn mae'r Sul Special, a mae'n hyfryd gweld pobl o'r tri enwad yn dod at ei gilydd ar y Sul Special. Sir gyfan, sir gar gyfan sy'n dod ynghyd annibynwyr, bedyddwyr a presbyteriaid. A mae'n beth o hynod bod ni'n addoli ar y cyd a fwyd i'r peth yma parhau yn hir iawn. Y thema yw blwyddyn y Beibl byw, a mae Arfon Jones wedi dod yr holl ffordd lan o Gaerdydd a bydd e'n siarad yn rhoi enerchiad. Hefyd mae lot o blant lleol, llawer o blant lleol o ardal Cyfyrddin wedi bod yn cydweithio. Byddan nhw'n gwneud cyflwyniad yn ogystal bydd yna rhai eitemau eraill. Wrth gwrs, mae yna rhywfaint o ddathlu ynglyn â bod gyda'n gilydd. A dathlu beth sydd i ni yn Iesu Grist, Efengyl Crist a'i fuddion ef. Beth i'n enw di? Gwion. Gwion yn edrych gyntaf. Barod? Ti eisiau gweld beth i'n enw di? Gwenna. Gwenna'n yn edrych. Iawn? Oedd hi'n edrych yn od iawn yma. Oedd o'n gyfle gwych chi fod yma heddiw a rhannu efo tyrfa anferthol. Yn y bon, o'n i jyst isio rhannu hefo nhw, mae Iesu Grist ydi goleini'r byd, dyna ddwedodd ei hun. A mi ddwedodd e hefyd, mae ddilynwyr o di goleini'r byd. A wedyn y cwestiwn o'n i'n edrych arno fo i ddeu gwir oedd sut mae y goleini yna'n dod i lewyrchu'n yn bywydau ni. A'r ateb syml wrth gwrs ydy trwy ddod i nabod Iesu Grist. Sut dyn ni'n dod i nabod Iesu Grist? Wel, mae'n rhaid i ni ddarllen y Beibl, darllen be mae Duw wedi wneud ar hyd y canrifoedd yn arwen at ei ddyfodiad o, a wedyn darllen hanes Iesu Grist ei hun. O'n i jyst mor falch bod ne gymaint o bobl wedi dod, a dwi'n gobeithio byddan nhw'n ymateb, y byddan nhw yn dechrau darllen y Beibl ac y byddan nhw'n fwy agored wrach ynglyn â'i ffydd ac yn rhannu mewn gair a gweithred hefo'r bobl ifanc a'r genedlaeth sy'n codi.